Maria Unde sündis Tallinnas 27. märtsil 1883. aastal. Maria oli Leena ja Fredrik Underi viielapselise perekonna kolmas laps. Esiklaps Evangeline oli sündinud 3 aastat varem. Seejärel sündis poeg Gottlieb, kes suri väikelapsena. Samuti mõne aasta pärast sündis noorem õde Berta. Kuigi Maria Under sündis Tallinnas, oli tema esivanemate päriskoduks mitme sajandi vältel Hiiumaa, väike saar Eestimaa lääneosas, kust Underi vanemad olid 1881. aastal vaid paar aastat enne Maria sündi Tallinna kolinud. 1887. aastal hakkas 4-aastane Maria käima väike Roosi Kantsi lasteaias. Aastatel 1893 kuni 1898 õppis ta Tallinna Saksa tütarlaste koolis ehk Cornelia Niklaseni 5-klassilises eraalkoolis. Koolitee katkes vaesuse tõttu. 1892. aastal suvel sõitis 9-aastane Maria esimest korda Hiiumaale, Kassarisse, vanavanemate juurde, kus ta viibis 2 nädalat. Just sealt oli pärit üks tema tugevamaid lapsepõlve looduselamusi. Pärast kooli sai Under Peierstorgi kursustel lasteaedniku kutse. Töötas suvel parun Stackelbergi mõisas Keila lähistel lapsehoidjana. Hiljem siirdus Tallinna Jaani kiriku kogudusest Oleviste kiriku leerikoori ja ta leeriti oktoobris. Maria võttis klaveritunde Kaarli kiriku organisti Teodor Tederi juures ning laulis kooris. 17-aastaselt tutvus kirjanik Eduard Vildega, kes innustas teda kirjutama. Tema luuletuste kaustik kandis nimet Dear, kus enamus oli saksakeelsed luuletused ja 3 viimast olid eesti keeles. Samuti töötas lühikest aega müüjana Viru tänava paberitarvete kaupluses. 1901. aastal tutvus ja kihlus oma esimese mehe Karl Häkkeriga. Sama aasta sügisel asus tööle ajalehe Teataja talitusse, kontori preilina. Samuti oli tal lühike romants Eduard Vildega. Tänu Vildele tutvus ta noorte Eesti haritlastega, Konstantin Pätsiga ja teistega. 10. veebruaril 1902. aastal laulatati 18-aastane Maria Under Karl Häkkeriga. Uueks perekonna nimeks sai Häkker. Kevadel lahkus Teataja talitusest, sõitis koos mehega Moskva lähistele ning septembris sündis tütar Dagmar. Aasta pärast jäi Maria abikaasa töötuks. Perekond oli majanduslikus kitsikuses. Koliti Rjabushkini mõisa Katsina Kutsinosse, kus abikaasa leidis tööd. Suvel tutvus naine Ants Laikmaaga. 1904. aastal oli Under suvel Eestis, Kassaris ja Tallinnas, kus poseeris kunstnik Ants Laikmaale, kellega tekkis ka romants. Laikmaa innustas Underit kirjutama luuletusi eesti keeles ja saatis valiku neist naise teadmata ajalehtedele. 2. augustil ilmus ajalehes Postimees esimene luuletus. Kuidas juhtus? Varju nimega Muti. Kuidas juhtus, et sind nägin, kõige kallim inime, kõige kallim, kõige kaunim, kuidas kokku tulime, ootsin kaua, igatsesin, kuni äratasid mind, eelmetele, kevedele. Elule, mul paisus rind, sa mu tundeid tervetasid, õnnistasid minu meelt, minu mõtteid meelitasid, kaunistasid minu keelt. Nüüd sul tahan laulu lüüa, armastada hellasti ja sind kaunim. Kõige kallim, hinges kanda alati. Kui sa nii võimsalt tuled minu üle,
oh kevade, kui laps, kes haige, väike, ma nutan, naaran, hõiskan, päike, päike, kus küllastab mind sinu kuldne süle. Kui tulbi punapungad pakatavad ja toome lõhnas kas või hulluks mine, siis on kui saatus kõigil armuline, mind näeb siis eluküllus hukutavat. Siis mässemas mus armutuju tuuled, ei tea, kes seekord satub nende hoosse, seal mälestused jäävad hingeloosse, kui mulle usaldab ta oma huuled. Üsna pea 1905. Aasta oktoobris sündis Moskva lähistel tütar Heda. Noor Eesti esimeses albumis ilmus luuletus emalaul, taaskord Mutti pseudonüümi all. 1906. Aastal kolis häkkerite perekond Moskvast tagasi Tallinna. Noor Eesti teises albumis ilmus luuletus Enne tormi esmakordselt Marie Underi nimega. 3 aasta pärast ilmus Noor Eesti 3. Albumis 2 luuletust Ma näen vist und ja sügise maru Marie Underi nimega. Aastatel 1910-1913 ilmus 2 Eesti luuleantoloogias Underi luuletus Emalaul. Noor Eesti ajakirjas ilmus 5 luuletust. Underi luuletusi ilmus ka albumis Voog, antoloogias Eesti luuleilm, perekonnalehes, sarjajas ja ajalehes Oma maa. Augustis kohtus naine Estonia teatri avamispeol Artur Atsoniga. 1915. Aastal, olles 32-aastane, usaldas Under sekretäritöö Artur Atsonile, kes asus naise luuletusi puhtalt ümber kirjutama ja tsüklitesse paigutama. Mais esitas Under oma esimese luulekogu käsikirja Noor Eesti kirjastusele. Lõppes kooselu Karl Häkkeriga ning naine veetis esimesed jõulud Artur Atsoniga. Under alustas pikka lahutusprotsessi Karl Häkkeri vastu, kuid mehe, kiriku ja vanemate vastuseisu tõttu ei saadud lahutust. 1917. Aasta mais loodi kirjandusrühmitus Siuru. Ilmus esikogu sonetid, milles avaldati 3 trükki. Under suvitas juulis ja augustis Tallinna lähistel koos Friedebert Tuglasega, kellega tekkis romants, vahetati armastuskirju ja mitmeid sonette. Mis silmitsed nii lapsikult mu nägu, naiivilt nii mu elu tarka suud. Oh, pääle suudluste seal palju muud, iroonia ja pette kurblik segu. Oh hei, ma pole enam oma jägu, ma murel kihlatud, ma tema pruut. Mu päevatööd nii kurvad kohustruud, mu hing on lukus, pole minu tegu. Sa naera nukrus omast noorest vaatest, ei ühest tuksuvõime verelöök, nii hõiskel sul ta õnne kuldsest aatest. Sa tantsi neiu parve valges keerus ning üle pääsul lõõgu rõõmuleek. Mis minus kustumas, kui tuli peerus. Oh, ära kummarda mu pooliumi huuli, mu kaelale kui üle valge luige, nii uhke oma. Mürgiline muige mu suul, kust pleekin mai ja punab küpse juuli. Kui aimaks õhus juba sügis tuuli, mu võidu julgel rõõmul ammus uige, mu tampsus ammus, väike vaaru tuige. Ei enam veereta ma õnne kuldsed kuuli. Oh, ära ihalda mu kurba kätt, tal nukrus keelab armusuudlust kanda ja sõprus sooje surumisi anda. Ta harjunud pühkima ju silmavett. Sa rõõmu hõiskel laata kergeid hõlmi. Las harutan ma üksi omi sõlmi. 1918. Aastal ilmusid järgmised luulekogud pealkirjadega Sinine puri ja Eelöid säng,
ning Morris Matterlinki näidendi sinilindtõlge. Samuti ilmus Matterlinki näidendi Pelleas ja Melisande tõlge. Septembris toimus kirjanike esimene konkress. Kahe aasta pärast, 1920. aastal, ilmus luulekogu Verivalla ja esimene tõlke luulekogu. Valik uuemat saksa lüürikat. Karl Häcker kolis lahku, Arthur Atson asus Underi juurde elama. Ilmus ka Morris Matterlinki järgmise näidendi Õde Beatrice tõlge. Samuti tegi Under Atsoniga kevad suvel poolteist kuud kestva reisis Saksamaale ja Sveitsi, kus kirjutas Päevalehe kirjanduslikule lisale kaks artiklit Saksamaa kohta. Oktoobris hakkas ilmuma kirjandusrühmituse Tarapita samanimeline ajakiri. 1922. aasta 8. oktoobril asutas Under koos teiste kirjanikega Eesti Kirjanike Liidu. Järgmisena ilmus luulekogu päris osa. Aprillis hakkas ilmuma Eesti Kirjanike Liidu ajakiri Looming. Under alustas teiskordselt lahutusprotsessi Karl Häckeri vastu. Abielu lahutati lõpikult 15. detsembril. Nüüd oled teinud mind, Jumal, oma märgi kandjaks. Su sõrmejäljed minu hingevahas on valusad su tahtelahas. Saand katsumina sinu mulle mõisteandjaks, kui kirirahas. Sa kõigest muidusest mind tühjaks pühkind, kui valit vilja varmalt lahti lõikad. Ei minu uhma okkad sulle võikad, su käsi kõvemaiki kive oleks nühkind. Nüüd teised sõnad minu suhu hõikad. Su kõikelt kostab monoloog, et pole halastus su kurgu kurrus. Mind raputab järsk kõuehoog, jään maha sinu jalge ees kui loog. Mu üle sinu viha vikatid kõik murrus. 1924. aastal ilmus Hugo von Hofmannsthali näidendi tõlge Elektra. Juunis registreeriti Tallinna linnavalitsuses Maria Underi ja Artur Atsoni abielu. Aasta lõpul koliti elama Tartusse, Tolstoi tänavale. Artur Atson asus tööle Vanemuise teatris. Peagi koliti tagasi Tallinna. Asutati Kultuurikapital, kus Tunder toetusi hakkas saama. 1926. aasta septembris tehti rongireis läbi Euroopa, peatustega Strasburgis, mainijärses Frankfurtis ja Pariisis, kus elati kuu aega ja kus naisel valmis tsükkel Pariisi teemalist luulet. Ilmus ka järgmine luulekogu Häälvarjust. 1928. aastal ilmus luulekogu Rõõmast ilusast päevast. Under sai Kultuurikapitali kirjanduse sihtkapitali auhinna. Eesti Vabariigi 10. aastapäeva puhul sai ta kõrgema rahalise auhinna koos Tuglase, Raudsepa ja Kivikasega. Järgmisel aastal ilmus palaadikogu Õnnevarjutus. Riikliku reisistipendiumi toel toimus elu suurim ligi 3 kuud kestnud Euroopa reis, märtsi keskelt kuni juuni alguseni läbi Riia, Varssavi, Viini ja Budapesti Itaaliasse, tagasi teel peatused Austrias, Linzis, Prahas, Rodnisis ja Berliinis. Samuti ilmusid luulekogu Lageda taeval ja Charles Baudelaire'i tõlge Väikesed poemid proosas. Maria sai Lageda taeval kogu aeg Tallinna naisklubi auhinna. 4. mail 1930. aastal suri Maria isa Priidu Under. Sügisel kirjutas naine proloogi Estonia teatri juubeliks. 1931. aasta kevadtalvel tõlgis Goethe Fausti proloogi Estonia teatri Goethe õhtuks. Toimus reis Madalmaadesse. Haagis osales Pen klubi 9. konverentsil. Kevadel suri õde Eva. Eesti kirjanduse selts valis Underi mauliikmeks. 1933. aastal tähistati Maria Underi 50. juubeli sünnipäeva aktusega Estonia teatris ja Tallinna tütarlaste kommertskoolis. Tallinna naisklubi akadeemiline naisühing valisid naise mauliikmeks. 1934. aastal suri vend Kristjant. Paar nädalat hiljem suri ema Leena Under masendusse. Peagi ilmus järgmine luulekogu Kivi südamelt ja venekeelne luulevalimik Isbrandi Eesti Hatvareenia. Under sai raamatu aasta auhinna. Ma olin end pannud lukku ja nägin kui jahedast loost end nurgas suurt tumma nukku, kel palg on kargem puust. Mu kõrred olid kõik koos ja köided kitsasse vihku. Nüüd laiali tuuleses hoos, ei korjata kellegi pihku. Torm tallab ümber maja ja kõik on segi lööd. Ma kardan seda ööd ja enda kauged kaja. Järgmisena ilmus esimene valikogu ja liha sai sõnaks, millest Under sai riigivanema auhinna.
samuti sai ka Nõmme linnavalitsuse auhinna raamatuaasta puhul. 1937. aastal ilmus venekeelne luulekogu Pretsvetenje. Under valiti Londoni pennklubi poolt oma auliikmeks. Ilmus Henrik Ibseni raamat Peer Gynt tõlge. 1940. aastal ilmusid kogutud teosed kolmes köites. Samuti ilmus Mihail Lermontovi valik luuletusi Underi tõlkes. Aasta hiljem külastab Underit noor saksa sõjaväepastor Hermann Stock, kellest saab perekonnasõber. 1942. aastal ilmus luulekogu Mureliku suuga. Aastal 1943 tähistati tagasi hoidlikult Underi 60. sünnipäeva. Hermann Stock abiellus septembris salaja Underi vanema tütre Dagmar Häkkeriga. Under põgenes koos perekonnaga Rootsi, elades järgmise kevadeni mitmetes põgenike laagrites. 1945. kuni 1946. aasta algul oldi Sigtunas märtsis aprillis Granna põgenike laagris. Otson sai aprillis alates arhiivitöö Stockholmi teatrimuuseumis. Juunis asuti elama Stockholmi. Augustis sai ka Under pool kohta teatrimuuseumis õigusega kodus töötada. Novembris asus Otson arhiivitööle Stockholmi ooperimajas. Hilissuvel suutis Under uuesti kirjutama hakata. Koostas oma luulest valikogu, mis ilmus jõuludeks Otsternas pealkirjaga Sõnasild. 1946. aasta märtsist asus Otson tööle Stockholmi kuningriku raamatukokku, kus laenutas Underile rikkalikult kirjandust. Aprillist aastatakse Eesti pennklubi Rootsis, mille nõukogude võim oli likvideerinud. Juulis vallandati Under arhiivitöölt, kuid võeti siiski septembris tagasi tööle. Eesti pennklubi esitas Underi Nobeli kirjandusauhinna kandidaadiks. Lundis hakkas ilmuma pagulase eestlaste kirjandusajakiri Tuli muld. 1951. aasta suvel tõlkis Under Knut Hamsuni romaani Rohtunud radadel, mis ilmus 1952. aastal. Sellel aastal tõlkis naine ka Pär Lagerkvisti romaani Barbaras, mis ilmus 1953. Pagulase ühiskond tähistas paljudes lääne riikides suurejooneliselt Underi 70. sünnipäeva. Nõukogude Eestis luuletaja nimi oli keelu all. 1954. aasta maikuus ilmus Torontos Underi esimene pagulaspõrve luulekogu Sädemed tuhas. Peagi ilmus ingliskeelne luulekogu Child of Man. Under sai Hendrik Visnapu nimelise kirjandusauhinna luulekogu Sädemed tuhas eest. Otson asus tööle Stockholmi ülikooli foneetika laboratooriumi arhiivitöötajana. 1957. aastal ilmus Stockholmis luulevalmik Südamik. Osaleti pagulasajakirja Mana väljaandmisel. Varsti tekkis viljakas sõprus Astrid ja Ivar Ivaskiga, millest inspireerutuna asus Under taas tõlkima luulet. Järgmisel aastal tähistati Underi 75. sünnipäeva paljudes riikides, kus juures nüüd ka Nõukogude Eestis. Rootsis ilmusid kogutud luuletused ja Nõukogude Eestis autori loata valitud luuletused. Aastatel 1960 kuni 1962 ilmus Boris Pasternaki romaan Doktor Živago tõlge. Under ja Otson osalesid Stockholmis Välis-Eesti laulupeol 1961. aastal. Under tutvus Rootsi luuletaja Bo Setterlindiga ja tõlkis tema luulet. Samuti tutvus USA eestlaste Jutta ja Olaf Millertiga, kellega kujunes soe kirjasõprus. 1963. aastal tähistati Underi 80. sünnipäeva. Stockholmis ilmus tema viimane luulekogu Ääremail ja Tallinnas 13 ballaadi. Under valiti Soome kirjanike liidu auliikmeks. Algas viljakas kirjatutvus USA's elava kunstiteadlase Paul Reitsiga. Rootsis ilmus Orase lühimonograafia Marie Under. Somnambul.
Mustrohelises lehis põlevõis üks üksik hing seal kõnnib unepime. Tal narri kübar kulmel. Oma nime vist õndsalt üle õla heita võis. Ja läheb kesk sisiseva pimedust ta oma sisimase tulepärjas. Kõik sõnad kuivand kirbes keelemärjas. Ei kaja vastu kaja kimmedust. Tavari vaikselt astub sulgund tõrges. Pilk sisse poole silmab kaugel kõrges. Maa kuumda sammest ülal külmad tähed. Mu vastaspoolne teisik, kuhu lähed? Ees sünge valvur langetamas piiki. Võid astuda, võid jääta nimetuse riiki. Tuhat 1964. Aastal sai Under ääremail kogu eest Hendrik Visnapu nimelise kirjandushauhinna. Under nimetati rahvusvahelise lauraatpoeetide ühingu auliikmeks. 2 aasta pärast saatis Douglas Underile ja Hudsonile pühendusega raamatuid. 1967. Aastal ilmus USA's Anna Akhmatova Requiem Underi tõlkes. Sama aasta septembris viibisid Under ja Hudson Gustav Ernesaksa koori kontserdil Stockholmi rahvusmuuseumis. 1968. Aastal peeti Underi 85. sünnipäeva. Nõukogude Eestis ilmus autori nõusolekuta valimik Uneretk. Baieri Kaunite Kunstide Akadeemia valis Underi oma kirjavahetaja liikmeks. Vaba Aasia ülikool Pakistanis Karachis valis Underi kirjandusdoktoriks. Under kohtus prantslasest soome-ugri filoloogiga, kelle karenes viljakas koostöö Underi luuletuse prantsuse keelde tõlkimisel. Augustis viidi Under haiglasse, tehti operatsioon ja luuletaja tervis halvenes. Aasta hiljem esitas Soome Pen-klubi Underi ja Douglase Nobeli kirjandushauhinna kandidaatideks. Ilmus prantsuskeelne luulevalmik, samuti ilmus ka rootsikeelne tõlkekogu ja luuletaja tervis järjest halvenes ning tal oli väga kõrge vererõhk. 1971. Aastal ilmus itaaliakeelne luulekogu. Under tõlkis väimehe Herman Stocki luuletusi saksa keelest eesti keelde. Aastatel 1972 kuni 1973 halvenes luuletaja tervis iga päev. Teda vaevasid öised higistamised, krooniline väsimus, unetus, kõrge vererõhk, liigese valud. Under jäi põlveliigeste artriide tõttu lamavaks voodihaigeks. 90. sünnipäeva puhul sai Rootsi eestlaste esinduse kultuuriauhinna. 1974. Aastal ilmus Rootsis Artur Hudsoni kirjutatud ja koostatud Maria Underi eluraamatu esimene ja teine osa. Novembris suri Underi õde Berta. Peagi viidi Under Stockholmi Saint Eriku haiglasse, sealt edasi koos Hudsoniga Värbergi püsiravi haiglasse. Kui Under ja Hudson olid haiglas, pani Helmi rajamaa kirja Underi mälestusi. 1977. aasta 5. jaanuaril suri Underi abikaasa Artur Hudson. Järgmisel aastal peeti Underi 95. sünnipäeva. Helsingis ilmus soomekeelne luulevalimik, kus avaldati Underi luule tõlkimisvõistluse võitnud tõlked. 1980. aastal ööl vastu 25. septembrit suri Under. 20. oktoobril peeti luuletaja matuseid Stockholmi Jakobi kirikus. Under maeti Stockholmi metsakalmistule. Kõik, jah. Võib-olla läks hulluks. Pani filmima. Oh, see liigub. Okei, ärme teeme seda. Ma võin nende... Siin te näete Pärnu randa, vist.